Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer en Exercice, deen d'Milena fir eis ausgeschafft huet. Kombinéiert d'Bild mam richtege Wuert. Merci Milena. An dann hu mer hei schéi Billercher. So. An äh, hoppla. Hei ënne riets, äh, hei ënne lénks, lénks, dat ass lénks, äh, si Këschte mat Text. Maja, maja, da kucke mer eis dat mol un. Eng Nues. Ass jo scho mol flott. Wou ass d'Nues? Vläicht hei. Ja, eng Nues. Eng Hand. Ass do. Eng Hand. E Bauch. Ech ginn dat fir hei. E Knéi ass do. En Hals, dat ass hei. E Fanger. E Fanger, e Fanger, dat ass hei. En Aarm, jo dat ass do, en Aarm. Sou, elo hu mer méi Plaz. An dann en Ouer. Dat ass hei. E Kapp. Dat ass dann, jo, esou. E Kapp. E Been. Dat sinn am Fong zwee Been. Ech maachen hei mol ewech, hu mer méi Plaz. Sou, e Been. E Réck. Hahaha. E Réck. E Fouss an en A. Also en A ass hei, e schéint A sächlech. E Fouss, voilà. Maja, da kombinéiere mer dat nach an da si mer scho fäerdeg. E Bauch, e Fouss, e Réck, en Hals, e Kapp, e Fanger, en A, e Been. Gutt gemaach! Tiptop! An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.